tere ilusat teisipäeva. Taas kord aeg õpijampsuks. Anna meile teada, kus sina meid kuuled ja kuidas on ilm. Mina tervitan teid hetkel Taimaalt ja viimased päevad on ikka väga kuum ilm olnud, nii et kohe lõunaaeg tuleb olla konditsioneeriga ruumis. Minu nimi on Triin Pärn ja mina olen veebikooli üks assistentidest, kelle ülesandeks on siis siin grupis veebikooli ettevõtjatele viia läbi praktilisi laive. See tähendab seda, et kui sa vaatad seda videot, siis sa saad täpselt midagi enda jaoks ära teha. Ja ühtlasi olen ma ka raamatupidaja ja Evelin pöördus minu poole, et tuleb teha majandusaasta aruanne ja siis mina vaatasin ta müügiarveid ja vaatasin, et too, kus Evelin ikka sisestab neid e-poodi tooteid ja siis mõtlesin, et tema on õige inimene, keda kutsuda siia ja et näitaks, kuidas ta siis lisada. Tere tulemast, Evelin. Räägi meile natukene lähemalt ka iseendast, et kuidas sina üldse avastasid enda jaoks virtuaalse assisteerimise ja suunaga kodulehed ja e-poe tooted? tere ka minu poolt. Ma olen virtuaalne assistent ja selle virtuaalse assistendini ma jõudsin siis paar aastat tagasi, kui tekkis olukord, kui ma veel jäin lapsega koduseks ja minu endine töökoht oli siis kruiisilaeval ja ma teadsin, et ma sinna kindlasti tagasi ei lähe. Aastaid tagasi ma töötasin ka assistendina ja mulle see amet meeldis ja Äh, ma sattusin Facebookis lehe peale Eesti virtuaalsed assistendid ja ma hakkasin siis seda uurima seal ja midagi ma ei mõelnudki üldse, kui ma lihtsalt liitusin grupikursusega, assistentide grupikursusega. Ma tegin selle ära ja põhimõtteliselt ma sain endale kliendi. Ma tegelikult tegin praktikat tema juures ja sain tänu temale siis endale nagu pikaajalise kliendi. Ja kuna ma olen aastaid käsitööd teinud, siis mul tekkis vajadus või siis soov teha endale omaenda e-pood, sest ma nägin, et läbi Facebooki on keeruline müüa ja ma liitusin siis veebikooli õpinädalaga. Esimesel õpinädalal oli väga raske ja siis kolmanda õpinädalaga ma sain lõpuks siis oma e-poe valmis. Ja kuna see tundus minu jaoks nii põnev, siis ma mõtlesin, et tahaks ennast veel täiendada juurde ja ma võtsin siis aastase õpiprogrammi veebikoolist. Ja nüüd ma siis teengi kodulehti, sisestan tooteid e-poodi ja samamoodi teen virtuaalse assistendi teenust pakun ka, et e-kirjadele vastamisest kuni kodulehe halduseni ja toodete sisestamiseni. Et minu jaoks on see endiselt veel põnev, sest et iga kliendiga tuleb uusi oskusi, uusi kogemusi juurde, sest tooted on kõik väga erinevad, kodulehed on väga erinevad. Et ise õpin ka täpselt samamoodi iga päev juurde ja nii ta on. Mul tekkis kohe küsimus, et kuna sa oled nii palju e-poodi tooteid lisanud, kas sa oled vahel ka unes näinud, et sa lisad e-poodi toodet? Äh, ma ei mäleta, et ma oleks näinud unes seda, aga ma tean, et ma terve öö mõtlen küll nende toodete peale, kui mul on näiteks mingid siuksed spetsiifilised tooted, kus on palju tehnilisi andmeid ja asju, et siis mul on küll peas täpselt need, käivad need ringi seal ja võib-olla ma tõesti ei ole ka unes näinud neid, sellepärast et kui neid on nagu palju ja ma tean, et hommikul ma ärkan, siis ma hakkan seda tegema, et siis on võib-olla tõesti unes on ka need, need läbi käinud. ja täna sa näitad meile täpsemalt, mida. Ma täna näitan siis, kuidas kodulehele panna või paigaldada siis WooCommerce'i pluginat ja ma näitan, kuidas siis tooteid sisestada. Et lihtsalt toodet on lihtne sisestada, aga ma siis näitan nagu põhjalikumalt seda, kuidas variatsiooniga toodet sisestada. Ja kas ma sain õigesti aru, et toodete sisestamine on WordPressi lehel? Ja WordPressi lehel, jah. Väga põnev, siis saame asuda asja kallale. nii.
ma näitan siis, kuidas siis WooCommerce'is toodet sisestada, aga alguses ma siis näitan, kuidas siis seda pluginat endale tõmmata. mina muidugi soovitan, et kui te teate, et te tahate endale ka e-poodi, siis kohe koos teemaga endale see e-pood tõmmata. et hiljem ei oleks siis pärast olukord, kus on vaja palju muudatusi teha. Lähete siis AdBlugin, WooCommerce. Evelin, kas sa praegu juba jagad ekraani? praegu veel ei ole näha. Vabandust, vaatame kohe. Mm. tervitused, Eve, kes sa meid kuulad, et tema kliendil on e-poed, mille Teli nüüd haldab ja täiendab seda. nii, kohe üks hetk. nii, kus see kadus? Mhm. nii, kas nüüd on näha? nüüd on hästi näha, jah. aitäh. Väga hea. nii. Mhm. ühesõnaga ma siis näitan, kuidas siis seda WooCommerce'i pluginat installida. Add plugin ja siis siia kirjutate WooCommerce, otsi plugina ribale. et jah, mina soovitan siis alati tõmmata see e-pood juba koos selle teemaga, et kui te teate, et tahate endale e-poodi panna, et siis hiljem ei pea hakkama seal palju muudatusi kodulehe peal tegema. kuna minul on juba sisse lülitatud see WooCommerce, siis minul seda ikooni install now ei tule praegu, nii nagu siin kõrval oleval sellel pluginal on. siit saab siis vaadata, kas ta sobib teie teemaga. ja ma soovitan alati minna plugina sisse ka vaadata, mis pluginaga tegemist on. et siit näeb siis, mis pluginaga tegemist on ja siin, kuidas paigaldada seda. siin, kus mul on sisse lülitatud nupp, siis seal tuleb siis, et paigalda. et sinna siis klikkida ja siis aktiveerida. nüüd sellele mustale ribale siis siin vasakul pool tekkis see WooCommerce'i ikoon. et kui seda ikooni nüüd ei ole, et siis tuleb minna sinna pluginate alla, paigaldatud pluginate alla. siin näeb siis tellimusi, siin saab soodustusi panna, seadeid. ja lähme siis vaatame paigaldatud pluginate alla, otsime selle WooCommerce'i ülesse. nii, minul näitab siis, et ta on sisse lülitatud. kui ta on lülita sisse nupp, siis te vajutate sinna peale ja siis ta aktiveerib. siin seadete alt siis saab poeseadistused teha, panna kõik oma poe andmed, aadressid, millisesse riiki soovite, saadate tooteid ja siis salveste muudatused. toodete all siis saab ka määratleda, et millise lehe te määrate poeleheks. minul on e-pood pandud. siin saab panna ka siis, kas tahate tootearvustusi või kõik sellised seadistused, mis te ise nagu lubate. siin on tarne, maksed, liidestus, kui soovite liidestada mõne muu programmiga ja e-kirjad. siin e-kirjade all on siis need kirjad, mis lähevad kliendile näiteks, et kui tellimus on täidetud, siis millise kirja saab ja halda alt saab siis neid tekste ja värve muuta. siin panete oma värvid paika ja siin on siis see näidis, milline ta välja näeb. ja nüüd ma näitan siis, kuidas uut toodet lisada. võtate lisa uus toode. kuna mina teen käsitööd, siis ma sisestan siia ühe käekoti. kirjutate siia siis oma toote nimetuse. ma panen siis heegeldatud käekott.
ja kuna ma näitan variatsiooniga toodet, siis noh, kui on näiteks mingi teatud värv, siis võib panna ka sinna näiteks sinna nimetusse ka mõne värvi, aga ma seda värvi ei hakka panema, sest mul on erinevad värvid. ja nüüd tekkis siis see püsiviide siia, siit muuda alt saab seda lõppu siis ise muuta ja kuna mul neid kotte on sinna juba rohkem sisestatud, siis tuli see number sinna taha, aga neid saab alati nagu ära muuta. ja tootekirjelduse alla siis kirjutate kõik, mis selle toote kohta käib. mina kasutan ai abi. ta päris hästi annab neid tekste. et siis on hea, kui saab noh, ideid ka tema käest sealt. ma ei hakka pikalt ise siia kirjutama seda tootekirjeldust. ja siis siin kõrval on siis määra toote pildiks, see on siis see pilt, mis esile või nii-öelda tootel kuvab. kuna minul on juba meediateegis pildid, siis mina valin sealt, aga laadi failid üles, sealt saate siis arvutist laadida endale selle pildi. ja siin on siis see pildi suurus, et soovitatav ongi kas noh, 800 korda 800 või seesama kui 1080 korda 1080. et suuremaid pilte pole mõtet panna, see muidu ummistab teil ära selle. ja kõik kirjeldused ja pealkirjad saate ka panna sinna. et seda tuleb otsingust paremini välja. ja seo on hästi oluline, et ta tuleks Google'i otsingus välja. et kuna tooteid on palju, siis on oluline, et nad oleksid ju ikkagi nähtavad. ja siis märksõna alla panete siis ka selle sõna või see nii-öelda nimetuse, et ta võiks olla sarnane või täpselt sama, mis ta on pealkirjas. ja siis toote sees kirjelduses peaks kindlasti ka olema seesama, et ta tuleks otsingus välja. ja meta description on täpselt samamoodi oluline, see tuleb siis sama sinna pealkirja alla, see tekst, mis klient või see, kes otsib seda toodet, näeb seda natuke seda kirjeldust. praegu te näete, et see riba on seal oranži värvi, aga ta peaks siis minema roheliseks. et siis on täpselt see õige, et ei ole liiga pikk ega liiga lühikene. minul läks ilusti roheliseks see. ja siis siin seo analüüsis all näitab ta neid punkte, mida veel oleks vaja parandada. ja need rohelised on siis kõik need, mis on juba siis hästi. ja nüüd ma näitan siis, kuidas seda lihtsat toodet sisestada, selle ma lihtsalt käin läbi. et ma ei hakka sinna midagi sisestama, kuna ma tahan varieeruvat toodet sisestada. et siia saab siis tavahinna panna, soodushinna, saate ajastada siis selle sooduse hinna, mis kuupäevani ta näiteks kehtib, et siis lõpeb see ise automaatselt ära. tootekood, EAN-i saab panna, siin saate siis panna selle piirangu, et ta laoseisu jälgiks, kas te lubate järeltellimusi või ei. siin on kaal, pikkus, tarneklass ja kas mõni toode on siis seotud näiteks ka omavahel. omaduste alla siis saab panna kas värvi, suuruse, mis iganes tehnilised andmed, mida klient peaks nägema. et hetkel mul on siin ainult siis nagu suurus ja värv. aga siis siin mustal paneelil siis on omadused, et seal saab juba panna siis paika kõik need omadused, mis te tahate nagu toodete juurde siis sisestada, et siis ta tuleb ka sinna rippmenüüsse. ja siis siin on näha ka, et selle püstise kriipsuga siis peab eraldama need, kui on näiteks erinevad, võib-olla mingid voodid, mis on erinevate mõõtudega, et siis sellega ta tuleb ilusti välja pärast valikusse. ja siin saab siis täpsemalt seadete all saab siis vaadata, et kas te lubate arvustusi või ei. ja varieeruva toote all nüüd omaduste all. mina praegu näiteks panen, kuna mul on kahte erinevat värvi tooted, siis mina panen värvuse järgi. kui te tahate midagi uut lisada sinna, mis iganes materjal on näiteks, siis saate lisata uus ja siis saate ise kirjutada sinna ja siis on need linnukesed siin, et oleks tootel nähtavad. mina valin praegu siis koti värviks rohelise. aga kui teil on näiteks värvus, mis teile loendis ei anna, näiteks otsime halli ja halli ei näita, siis saate siit create value alt panna
panete sinna, kirjutate hall ja panete okei, siis ta tuleb sinna valikusse. aga kuna mul praegu seda halli kotti ei ole, siis ma panen sinna selle roosa ja panen salvesta omadused. nüüd ta tuli ilusti sinna variatsioonide alla. ja panete genereeri siis variatsioonid automaatselt. ja nüüd te näete, et tulid siis niimoodi need kaks variatsiooni sinna. siin saate siis panna ka tootekoodi. mina panen näiteks käekott roheline ja siit panete pildi. mina valin siis selle rohelise koti siit. nüüd ta on ilusti toote juures ja haldan laoseisu, et saategi valida, kas te tahate, et klient saaks järeltellida või mitte. mina panen need luba. ma panen laoseisuks praegu 1 ja panen hinna siis tavahinna ja soodushinna. ja ma panen ka kuupäevaliselt, et kui kaua siis see pakkumine näiteks kehtib. siin saate ka panna siis kaalu ja tarneklassi mõõdud, aga mina neid ei hakka panema. ja roosa koti juurde panen samamoodi, siis panen tootekoodi ja pildi sinna juurde. panen siia ka hinna, sest kui hinda te ei pane, siis ta ei kuva seal valikus seda toodet, et see hind peab kindlasti juures olema seal. nüüd mul on andmed sisestatud, panen salvesta muudatused. nüüd te näete, et need on ilusti olemas seal. ja siin all on siis toote lühikirjeldus, et sinna saate panna siis, mis veel toote kohta näiteks informatsioon käib. mina näiteks kirjutan, et toode on järeltellitav ja et toote valmimise aeg on siis kuni 7 tööpäeva. ja siis kirjutan ka sinna juurde näiteks, et valikus on erinevad värvid. näiteks see sõltub kõik, et milline info teie jaoks oluline on, et klient näeks. ja siia saate ka lisameediafaili, et sealt, sinna saate ka pildi panna või video sinna toote juurde. siin on nüüd siis näha, et pilt on olemas ja siin on tootekategooriad. kuna minul on tootekategooriad juba sisestatud, siis mina lihtsalt valin oma tootekategooriatest need sobiva üldkategooria ja alamkategooria, aga kui te soovite lihtsalt uue kategooria lisada, siis te saate siis selle riba peale kirjutada või siis sinna täpselt siin vasakul poolsel mustal ribal on kategooriad, et seal saate ka panna, seadistada kõik ennem valmis, et siis ta tulebki selle loendina juba sinna välja, et siis ei pea hakkama sinna kirjutama midagi. siin saate tooteid juurde, pilte juurde lisada. mina panen praegu siis selle roosa koti pildi sinna, kuna roheline on juba esipildi olemas, et siis ma panen selle veel sinna juurde. ja mina soovitan, et kõik pildid oleksid ühes mõõdus, et ei hakkaks pilt hüppama, et kliendil oleks halb vaadata. ja siin on tootesildid, siin kirjutate ka siis, mis tahate, et mis sildi alt klient leiab, et kui ta näiteks peale klikib, et siis viib ta sinna õigesse kohta. et kõik, mis on käekotid näiteks, et siis ta jõuab sinna käekottide juurde. nüüd on kõik siit tehtud. ja viimane ongi siis, viimane samm on see, et minul on hetkel mustandina salvestatud see. aga siis siit muuda alt saab siis panna, et kui te tahate avalikustada näiteks läbivaatamise ootel, panete olgu sinna või siis noh, mustandina, kuidas soovite ise. siis ta ei tule avalikuks ennem kui panete avalda. ja siit eelvaate alt siis,
näete seda toodet, mis te sinna sisestasite. saate vaadata, kas kõik on korras. selline ta praegu tuli. teksti väga palju ei ole. aga no mida rohkem tootekirjeldust on, seda parem on. ja siin on siis no, see tekst on siis ainult nähtav siis teile kui administraatorile, et seda klient ei näe. ja siin on siis tootekirjeldus. lisainfo all on siis need kõik, mis te sinna lisasite omaduste alla. siin on kliendi arvustused, kui te lubate seda. ja nüüd siis, kui te klikite sinna rohelise peale või roosa peale, siis ta läheb selle õige toote juurde. ja selline see toote sisestamine ongi. ja nii kihvt, aitäh, Evelin. mul kohe tekkis küsimus, et nii ilusad pildid olid nendest kotikestest, kas sa ise tegid või sa ostsid seda teenusena sisse? ise teen ja ma olen see tüüpiline eestlane, kes tahaks kõik ise teha, aga ma nüüd eile otsustasin, et kuna mul on tooteid väga palju tehtud, ma olen ise need pildid ka teinud, ma iga kord, ma võtsin jälle ühe kursuse endale, kuidas pilte teha. et siis eile ma otsustasin, et mul on endal ka abi vaja, et ma saaks oma e-poe tööle ja mul oleks vaja võtta endale inimese appi, kes aitab mul siis nii-öelda turundust teha. et mina võin need tooted kõik ise valmis teha, aga lihtsalt mul oleks ka endal abi vaja. et see samamoodi see virtuaalse assistendi teenus ka, et kuna mulle meeldib teisi inimesi aidata ja ma tahakski, et ma oleksin üks niisugune väike mutter selles nii-öelda arengus, et kui noh, meil on ju väga palju neid pisikesi ettevõtteid, kes tahavad kõik ise teha, aga ega tegelikult me ei jõua sellega mitte kuskile. et siis mul on nii hea meel, kui keegi minu poole pöördub ja kasvõi natukenegi saan aidata, et siis see teeb juba mind nagu õnnelikuks, et ma näen võib-olla seda progressi ka, onju. ma panen siia kommentaaridesse ka Evelini kodulehe, saab vaadata tema tegemisi ja temaga ühendust võtta. Mhm. mina veel vaatasin just, et vau, sa teed nii häid tootefotosid ka, et siis on just, et isegi kui on vaja abi tootefotodega, siis on nii hea kohe sinu poole pöörduda, et sa saad nende mõlemaga aidata. jah, no nii professionaalne ma ei ole, ma ei tea, kas ma julgen nüüd teistele seda tegema, seda teenust pakkuma hakata. ja minu arust see on nii tavaline ka, et ühel hetkel assistendil lihtsalt enda tegemised jäävad nähtamatuks ja siis on vaja juurde Mhm. poolt. mul tekkis veel korra küsimus, et seal olid arvustuste koht, kui sa lisasid tooteid. kas on iseenesest hea jätta see arvustuse võimalus inimesele, et ta saaks jätta sinna või kuidas sina oled lahendanud selle, et kas inimene saab jätta? Minu meelest on see hea ja näiteks noh, sa saad ise seadistada seal e-poes, kas sa lased või tähendab, kas sa soovid, et klient, kes on ostnud selle toote, saab panna selle arvustuse või siis nagu kõik saaksid. et noh, muidugi on neid pahalasi ka, kes igasuguseid kommentaare võiksid sinna jätta, aga sa saad kõik need nagu ise seadistada oma e-poes ära, et kuidas sa seda soovid ja samamoodi sa ise kinnitad need arvustused ära ja need ennem ei lähe sinna kodulehele ülesse, kui sa lihtsalt ise pead panema need linnukesed sinna. et samamoodi siin seal WooCommerce'i all on olemas koht, kus on arvustused ja siis sa näed, noh, need arvustused, numbrid tulevad sinna taha ja kui sa sinna peale klikid, siis sa näed neid arvustusi ja sa ise kinnitad need ära. nii et niisama sinna kodulehele või e-poodi ei lähe. Ah, see on nii oluline teada seda, et ma mõtlesin, et äkki muidu lähevad ja inimesed saavad lihtsalt panna, aga et sa ise seadistada, kes saab panna ja sa saad ise veel vaadata üle, enne kui see üles läheb, et see on küll väga. Just. aitäh sulle, Evelin, ma kirjutasin, noppisin selliseid häid tarkuseterasid, mulle väga meeldis, et sa tõid välja ka kliendi kogemuse, et fotod võiksid olla kõik ühes mõõdus, et visuaalselt vaadata, et siis on nagu korras kõik. et kirjutasin. mina ise töötlen pilte Canvas, et seal on kõik ühes mõõdus, et siis sa saad pannagi vastavalt sellele, kuidas on kodulehel seadistatud. sealt siis nende mõõtude järgi panen mina Canvasse ja siis ma siis salvestan arvutisse ja siis ma saan sealt otse need sinna äh, kodulehele nii-öelda laata.
ja me saime veel ühe nipi siin, enne kui me ära lõpetame laivi. et kasutada Canvat, et saad valida selle õige suuruse ja kogu aeg on kõik suuruses õiged, et sa ei pea nuputama. suur ja, aitäh! ja no seal saab taustad maha võtta, et sa saad ka nagu valge pildi ka teha, et noh, ma olen erinevaid variante proovinud, et see sõltub ka tootest. et kuidas üks toode sobib, et kas ta sobib ilusa tausta peale või ta ongi nagu valge tausta peal ilusam. nii et see kõik on kogemus, mis, mis ma olen saanud siin aastate jooksul. nii kihvt. aitäh, Evelin, et sa tulid ja näitasid, kuidas seda ise teha WooCommerce plugini abil. ja aitäh ka sulle, kes sa meid kuulasid. anna teada ka, kui sa hiljem meid järgi kuuled, nii tore on alati lugeda tagasisidet ja tervitusi. ja kohtume juba järgmisel teisipäeval uue praktilise ampsuga. aitäh! aitäh ja ilusat päeva.